Woi, officer sipai jong ke Pakistan, ubalakam bolokem ya unongnya lingsun jong ke Indian Air Force, Abhinan dan Wathaman ulayap ha kejingekan at bat kileno Taliban ha kitan Sarago tha jong ke Sau Waristan Hajan kaput jong ke Afghanistan. Katkum ke kerwo nak Inter Service Public Relation ISPR loong ba umajor Sid Mos Abasya ulasya penyap harengkat ulans naik Gibran ula hakapor bagi le persya ya kileno terek Taliban Pakistan ka ISPR ka pentip bagi sipai Pakistan kila penyap kombakat wingut kili no bat nyongut kiwai pat kila mansajur kajing lej on tap ni kajing tap ya major mos kalalong haka cak kala korisa harawal pindi hakaba uhe sipai jong ke Pakistan u General Asim Munir uladan lang u Major Sid Mois Abbas namar kejing slur ula duno yala kejong kejing em hakate kejing eset bat kileno ya kamet jong u la penkit da kalingsun sia kasnong jong u sia chakwal hakaba la tep u badle buram dak sipai jong kari Pakistan ka klip kabalami biang na kejing ekran barim jong u bat ke Jio TV kabala sapreng menta haki social media kapeni ya umois ubadai u kapten hakata kapor ba ubatai bnia ya kejingjia hakabayade bat kejing syakem jong u wing komandar Abinan Warthaman u Warthaman ulasiat ya kalingsun ya pom F-16 jong ke Pakistan ha ubanai February arah jar katkandai shwa bakalingsun MiG 21 jong u kan syak lingshop bat la syakem la set u Pakistan hadu laisngi shwa ban pelaj no u ka TTP kabala tibru kum ke Pakistan Taliban kadai kabala thaw ha usnam arjar nyo kum ke kenhun kabadon lang bat ki katu kene kisang leno kejing temu bakongsan jongka kelong ban penjeri bat perking ya ka an Islam hakleng ke Pakistan langit pakadon ka jingedai ka bajan bat ka Al Qaeda lakeno ka titi pi kalajieru buntli ki jing thombor basirkai ha Pakistan kentup ya ka jinghiar thama ha usnam arjar khandai ya ki jakaturkam jong ki sipai ki jing thombor ya ki tem sipai bat ki jing bthei bom ha usnam arjar phra ya ka Marriott Hotel ha Islamabad ka Pakistan klabatai ya ka TTP kum ka fitna All Khawarji Khawaraj kabakdeo ya ka wei ke konhuniam Islam kabadon hak history kabala tibha na kabanta ka jingle persya ka sirkai jong kite ki konhun le no